Ében, bonjour zot tout é bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette émission qui appelle Parole d'artiste, puisque dans cette émission ici, tourné mèm à Bassin Labou, un soir d'été, oui, un soir d'été, ében, Parole d'artiste donne la parole à des artistes. Alors, généralement des artistes de chanteurs, mais aussi des artistes un petit peu comédiens, un petit peu créateurs, mais artistes quand même, puisque le mot artiste englobe tellement de choses que i fé anou tèlman plézir zordi de voir cet artiste-là avec nous, de recevoir cet artiste-là avec nous, de garder en nos deux yeux cet artiste-là avec nous. Oui, parske li apèl Didier Mangay, li lé avèk moin isi. Koman i lé, Didier ? Ah ben, mèrsi d'avoir invit amoin. En tous les cas, ben, bonne année, bonne santé. Ah, ben, bonne année, oui, hein, à tout bann téléspectateurs aussi. Oui. Ah, moin osi avèk, parske moin osi mi rogard. Ah, osi, gars. Ah, oui, oui. Mé ouais, mi rogard la kuizine bonpé, oui. Ah, moin, ouais, le bann lémision kuizine, la. Hein. Ah, mi kif sa, moin. É ou koné, banna lot koté laba, antrinn kuiziné, la, hein ? Oui, mé sé sa. Kan ou la invit amoin, promié zafèr mi di, Luciano, mi di, nou la invité manzé avèk. Isi, ou koné, hein, nou i èm alié plézir é travay an mèm tan. Oui. Parske si ou ni isi la, ou ni pou travay ou la. Exactement. Hein. Mé i san pa. Hein ? An fèt, ou san pa i san pa, i san pa. La, konm la, kèl plato télé nou néna, ousa, moin lé asiz, moin antann kozé avèk le prézantatèr, é néna in ti lodèr volay péi frit, i pas dan mon trou d'nay, mé péi djao. É la, pa rienk sa mèm, lot koté, néna in ti kari pork kalbas. Oh la la. Dizon le kalbas, mèm si ou oubli mèt, pa grav. Ah bon ? Mé le pork. Alor, Didier, si nou lé ansanm la, aswar la, sé pou parl in ti pé de ou. Oui. Oui, mi èmré parl in ti pé de ou. Nou va parl in ti pé de l'avenir, du futur apré. Mé la, zis la, hein, ou la grandi an tan ke komik. Kan domoun i gard aou, i ri. Ésplik amoin akoz i gard amoin, i ri pa. É kan i gard aou, domoun i ri. Kosa i fé sa ? Kosa Bondié la donn aou an plis ke moin ? Oté, mi pans ke Bondié la donn amoin le don d'avoir cette tronche, d'être tronché, pou fé rir domoun. Ouais, ouais. Mé i sifi pa d'être tronché. Oui. I fo kékshoz d'ot. Non, an fèt, mi èm sa osi. Ou èm sa. An fèt, dopi tan pti, konm mi romark, mi oi ke dopi tan pti, kan mi té an CP, té ékri dési mon karné, lontan té bann karné la, hein. Ouais, ouais, ouais. Té ékri Petit rigolo, amuse la galerie. Toultan mi té fé tir mon zorèy dan katéchiz, poukosa ? Parske mi té fé rir lézot. Hein, dan katéchiz osi ? Oui. Ah bon, mèm dovan Bondié ? Oui. Ah bon, mé ti de koi, hein, ti lak de kontribision, pardon. Oui. Anfin, moin la touzour èm sa. Ouais, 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 ouais. Épi, mi pans sé dan la fami isi. Ouais, ouais. Momon, papa, tousa, ouais. Ah, donk, in ti pé, konm on diré an bon kréol, an bon fransé, inné. Oui, voilà. Mi koné pa, ma aprann sa talèr, le mo inné. Inné. Ma té koné pa si i égzis, moin. Mé lé inné. Lété inné an ou. Mé ou aprann amoin, voilà. Ah bon ? Lé inné. Ah, lé inné an ou. Mi koné pa si lé vré, si i égzis, parske moin, ma pa le né, mé lé inné. Lété dan out natir, prèsk. Voilà. Hein, dan out natir, hein. Néna in pé inné shantèr, mé aou inné komédien. Voilà. Hein, parske le vré mo, hein, nou plézant, nou di rigolèr, tousa, mé le vré mo, sé komédien. Oui. Sé vré ke nou itiliz pa bokou se mo komédien isi, parske nou trouv pétèt fé in pé gro, hein, kan nou di komédien, nou di, ah ouais, ousa, à Hollywood ? Ouais. Ouais. Mé si, mèm si nou La Rényon, nou lé komédien, apré nou préfèr di artis, ouais, ouais, oubien imoris. Ouais, ouais. Hein ? É moin, mi sa di aou in afèr, mé lé sir ou sa dakor avèk moin, hein, parske ou lé pa sèlman komédien, ou lé osi mizisien. Oui, shant in pé avèk la voi. Shant in pé, oui, brikol in pé. Ouais, ouais. Ben. Viens voir les musiciens, voir les comédiens qui arrivent. Konmsa, sa ma la pi la voi, hein, mé konmsa té di sa, hein. Mé ou i èm sa osi, ou shanté, trap out gitar. Ouais, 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 ouais. Sé sa, sé sa, sé fé in vré vivan. Komédien, komédien, komédien. É apré la, koman ou la pasé d'in stad in pé komédien, monsieur, madame, tout le monde, komédien de rue, mi diré, komédien lékol, komédien katéchis, à un comédien un peu plus professionnel ? Ben, an fèt, sé dan lé zané 90, ma la u lokazion de, ben, ma la grandi avèk Eric Zana, Théâtre La Cour. Nou té abit a koté. É li, li lavé dékouv Eric Fleuris avèk bann Marie-Alice, tousa, banna lavé mont in ti téat de Bouvard. Ouais, ouais. Épi in soir, li di amoin konmsa, alon boir in kou anlèr la, é mi di, ben, lé bon. Nou mont èk li, an fèt, sété la promièr répétision ke banna lavé. É kan li ariv, li di èk Jean-Pierre Boucher, voilà, néna in nouvo. Mi di, ah, moin, non, moin. Hein. Ben, du kou, la donn amoin, la di amoin, ben, rant dan le ta, fé in sketch. Sété le promié sketch nou la fé avèk Eric Fleuris, Vendeur de tomates. Vendeur de tomates. Épi voilà. Hein. Épi dopi la, la parti, la parti, la parti. Ouais, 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 ouais. Voilà. É kan ou té fé sé sketch-la, sété ou mèm ki té ékri sé sketch-la, oubien té ékri par kèlkin d'ot ? Ben, an fèt, nou tout té ékri ansanm. Ah ouais. Mé lé pa difisil d'ékrir, ah, shanté, kèlkin d'ot ki ékri ou shant dési, oui, dakor. Mé fé in sketch konmsa, la, fé rir demoun avèk lé zékritir ke kèlkin d'ot la ékri. Èske sé vréman in jimnastik intélèktièl pou romèt aou dan se bin-la, dan léta d'am ke la pèrsone lété kan li la ékri sa, oubien sinon ? Voilà, an fèt, moin, mi di ke kan kèlkin i ékri, li ékri 50 %. Ouais. Parske lot 50 %, sé moin sa rajouté. Ah. Ou konpran ? Ouais, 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 mi konpran. Parske néna dé shoz ke li la zis ékri. Ouais, ouais. É moin, se mo-la, mi sa mèt in zimaz la-dsi. Ah, ouais, ouais, ouais. Parske moin, i fo mi fé konprann le piblik le mo, dakor, mé néna in zimaz dèrièr, i fo li va pli loin ke sa. Bin ouais. Mé té sir alor. Voilà. Mé ou lé mazisien osi alor ? Mi koné pa si fo di mazisien. Viens voir les comédiens, voir les magiciens. Eh oui. Ki, non, mé ou té mazisien osi. Oui, an fèt, parske ou ariv, hein, avèk dé tèks konmsa, a fé rir in piblik konmsa. I fo... Oui, parske i fo vann azot in pé le, koman i apèl sa, le rèv ki égzis pa. Ouais, ouais. An fèt, la, néna dé shoz ke nou tout i fé. É néna dé défo ke nou tout néna. Sof ke pèrsone i di pa. Oui. Mé kan nou di, ou konpran, défoi, bin, moin, i pèt le dimansh matin, ou lèv de bone imèr, ou sava bros out dan, ou oubli mèt le boushon si le tib dantifris, ouais, ou madam i lèv 5 minit apré. Ouais, toultan moin mèm, ma fine di ranz dan la kaz. Ouais. É la ou té zanti, koi, di boushon dantifris la. Non, la, la, ma été zanti. Mé imazine dan toilèt, lo zafèr i soulèv, i bès la, la. Oui. Hein ? Ma fine di azot asiz pou pisé. Apré, ou konpran. Voilà. Donk, amoin, mon bann sketch, sé konmsa, sé bann zafèr ke i ariv nou tout, ke nou tout i rotrouv anou dedan. Ouais, ouais. É amoin, ou pé ni èk in marmay 5 an, 6 an, ninport kèl az, la poin vilgarité, la poin rien. Ouais, ouais. Nou ri fransman, koi. Ouais, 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 hein, dakor. É dan out vi artistik, dan tout lé sèn ke ou la fé, hein, lé piès ke mi diré ke ou la fé, ou la fé osi bonpé de one man show. Oui. Tousèl ? Oui. Ouais. Bin, tout le bann dèrnié zané té one man show. Ouais, ouais. Bon, an Frans, banna i di stand-up. Ouais, ouais, ouais. Anou i di one man show. Amoin, mi diré plito, nou, sé, koman sa, sé in ladi la fé. In ladi la fé. Ouais, sé in boomerang, in afèr. Ouais, ouais, ouais. Lé pli fasil kan ou lé tousèl sur sèn ke kan ou lé a dé ou a plizièr. Bin, an fèt, la, néna dé pèrsone ousa, é kan ou zoué avèk, i devien pli fasil ankor. Ah ouais, ouais, ouais. Oui, oui. I donn aou la réplik a shak foi. I donn aou la réplik, épi néna dé pèrsone ousa, kan ou zoué avèk, le konèksion lé la, i sava dirèk. Ah ouais, ouais, ouais. Voilà, par le pasé, moin la u dé pèrsone ke ma zoué avèk, ousa i sava dirèk. Ouais, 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 ouais. Ou konpran ? Apré, défoi, lé bien osi d'èt tousèl. Ouais, ouais. Ou konpran ? Parske nou la anvi de fé voir, nou la anvi de fé resantir sak nou, nout fason de voir lé shoz. É lot a koté, pétèt, li la poin forséman. Ouais, ouais. Ou la di amoin talèr, dan tout sak ou ékri, néna 50 % de sak lé ékri, sak lé fizé, sak ou la mèt an plas, mé lot 50 %, sé de linpro, linprovizasion, hein. Kan ou lé tousèl, lé pli fasil d'inprovizé ke kan ou lé a dé ou a troi ou a plizièr. Bin oui. Parske kan ou lé tousèl, la, ou koné ousa sa va. Tandis ke kan ou lé a dé, la, i fo ou koné trè bien la pèrsone. Ouais, ouais. Pou konèt ousa li sava. Ouais, ouais. Bon, sa, i ariv a avoir dé konèksion konmsa. Ouais, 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 ouais. Avèk le tan, avèk lèkspérians, i ariv. Mé voilà, linpro, lé... Ouais, ouais, ouais. La méyèr piès k'ou la zoué, la méyèr istoir k'ou la rakonté, la méyèr blag k'ou la rakonté, d'apré ou, sé koi le piblik la plis akiésé a out avi ? An fèt, pou moin, on diré le méyèr blag ki la été koni pou tout le monn, sé pa le méyèr blag, la méyèr émision, sété la télé. Ouais. Sété le sitcom k'nou lavé fé. Chez Mangaï. Chez Mangaï. Ouais, ouais. Voilà, on diré tout le moun té rotrouv azot vréman andan la. Ouais, ouais. An fèt, sété listoir de la vi kréol, koi. Voilà. Hein, hein. Sof ke an sal, lé pa tout le piblik rényoné ki té abitié alé voir le spèktak an sal. Ouais, ouais. Tandis k'a la télé, bin, lété ouvèr pou tout le moun. Voilà. Donk la u se... Dakor, alor, OK, alor, hein. Alor, ou koné sak va fèr la, hein, sé ke nou arèt in ti kou la, la. Ou na in morso, in mizik, kékshoz k'ou yèm bien. Amoin, mi di fransman, mi yèm Kasia. Ouais. Alain Ramanisum, gramoun. Mi yèm tout, moin. Ouais, ouais. Tout sak i di maloya, kréol, oubien morisien, tout zafèr, mi anvoy tout. Ah. Voilà, i fé ri la gèl, mé sé pa moin, sé séga ponpé. Eh, séga ponpé avèk Gary Victor. Voilà. Ah, bin, lé bon, alor, ékout, nou mèt sa tout de suit. Lé bon. Apré, le tan, nou sa oir in kou si banna la bien fé kui manzé la, apré nou rovien, lé bon ? Inportan. Gary Victor, alor, lé bon ? Lé bon. OK, alé, séga ponpé, hein. Lé bon. I mont si le kad oubien i mont si le moukat ? Ah, moin, mi mont pa, moin, mi rogard, moin. Non, ma zamé konpri si sé si le kad oubien le moukat. Alé, nou mèt sa tout de suit, hein. Alé, parti. Fadièz minèr. Fadièz. Fadièz. Non, lé... Atann, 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 atann. Fadièz minèr. Atann, moin, on zistoir. Koumsa mèm. Sofé mama pilé. Koumsa mèm. Sofé mama. Bé in dimans, moin ti avé roulé lo mon bisiklèt. Moin zoinn in ti fanm ki ti avé marsé, moin di ali monté. Li mont lo mon kad, li trap mon gidon, moin koumans pédalé. Anou alé, anou alé, anou alé, ziska Bé in dimansh, moin ti apé roulé lo mon bisiklèt. Moin zoinn in ti fanm ki ti apé marsé, moin di ali monté. Li mont lo mon kad, li trap mon gidon, moin koumans pédalé. Anou alé, anou alé, anou alé, ziska mon larou fine dégonflé. Avé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Avé ponpé, avé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Lo la montan, moin di, ti madam, fine lèr pou désann. Li di amoin, garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Moin di ali, madam, ankor pli divan, sa li tro riskan. Li di amoin, pa ézité, mon garson, si la dégonflé, nou ponpé. Lo la montan, moin di, ti madam, fine lèr pou désann. Li di amoin, garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Moin di ali, madam, dan fon pli divan, sa li tro riskan. Li di amoin, pa ézité, mon garson, si la dégonflé, nou ponpé. Avé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Avé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Avé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Avé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Avé ponpé, avé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Hey, mama, koumsa mèm, koumsa mèm, koumsa mèm, koumsa mèm. Eh ben, nous revoilà, Didier Mangay, hein, ce soir dans Parole d'artiste sur Kanal Austral, dans cette émission où nou fé pa sèlman ri la guèl, nou parl sérié. Oui. Ah, nou parl sérié. Sé pa parske nou lé ékout séga ponpé ke nou lé in ti pé lézé. Voilà. Non, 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 non. Mé, sé nou. Sé nou, sé nou, sé nou, sé nou. Nou plézanté talèr pou dir konmsa ke kan li di, èske li mont sur le kad oubien le moukat ? Mé in kou, moin la resu Gary Victor an studio é moin la poz ali la késtion. Mé le problèm, moin la poz ali la késtion an kréol, li la pa konpri amoin. Ah oui. Falé pozé an kréol morisien. An kréol morisien, alor. Alor, Didier Mangay, hein, si nou lé la osi la, hein, sé pou parl in ti pé de vi, nou la fé talèr. Mé la, mintnan, si nou revien vréman dan le prézan, dan zordi, hein, ou néna in projé, in gro projé ki tien aou a kèr sèt ané. Ben oui, parske néna mon spéktak ke moin la ékri. Oui. Voilà. Pou linstan, ma pa trouv de vré tit, ma apèl ali Le Mangayaz, sétadir in mangayaz, in romazav, in mangayaz, apèl ali kom ou vé. Ouais, ouais. É donk, mi revien sèt ané, sèt ané, mi démar le 2 mars. Oui. Au Théâtre Champ Fleuri. Oui. Le 16 mars, au Théâtre Saint-Gilles. Oui. Et le 21 avril, au Palais des Glaces, en France. En France. Voilà. Dakor, alor, hein. É alor, san dir tro, parske sinon, banna talèr i vien rapid, hein. Oui. Oui, listoir de sèt pièce-la, i tourn otour de toi, de se mangayaz, otour de ou ? Sé otour de toi, otour de koi ? Ben, oui. Otour de ou ? Voilà. Alé. An fèt, listoir de se spéktak-la, sé plizièr sketch ki parl, ben, du malbar. Parske demoun i èm bien kritik, koné. Ouais. Moukaté, di, ouais. Ouais. Malbar. Sa i fé parti de l'ADN kréol, sa. Ouais, ou konpran, mé tonton, sé in vré malbar, le frèr momon. Ouais. Donk, kan li koz, li di, kosa i fé ? Zé zalou ke sa néna kont malbar. Zé zalou, kan moin néna. Mi fé lintérésan parske moin néna, oui. Lézot si i fé, mèm si sa pran in pé, fé lintérésan. Mé apré, la, moin lé trakasé konmsa, koné poukosa, lanivèrsèr mon madam. Kosa mi sa ofr mon madam ? Lé dan nor, néna déza. In, mé sé, néna lé plan, ouais. An fèt, sé le spéktak. Ouais, ouais, ouais. Ou shari in ti pé. Voilà. Malbar, eskiz amoin. Hein, na dot osi. Tout. Tout. Tout i pas. Mé an fèt la, mon tonton la tro fé rir amoin. Ah ouais ? Donk li la inspir amoin. Ouais, ouais. Pou moin ékri se sketch la. Apré, la pa ke sa. Apré, néna bann Mami Rouzèt. Oui. Mami Rouzèt, sé la nouvèl mami de 70 an, ousa li vèy pi son ti zanfan, li. Ah ouais. Ousa tou lé dimansh pou midi oubien le samdi, sa dansé. Ou konpran ? Ouais, ouais. Avèk son manièr koifé, son manièr abiyé, sa manièr de voir lé shoz, zordi, d'èt konèkté si Facebook, tout bann zafèr konmsa. Ouais, ouais. Apré, bin, lo boug avèk son, koman dir sa ? Sa vi de fami a zéré zordi, avèk lo madam, sa fé la zumba, ousa li isi, li na son pétank, son batay kok a koté, mé i fo konsilié tousala pou okip lo marmay, fé ke lo bin, la total. Apré, bin, lo marabou, mé lo marabou nouvèl vèrsion, avèk son... Avèk papié ou san papié ? Ah non, mé sa la pi papié, sa la, li lé konèkté, li lé bransé, li lé tout, li. Dakor, ok, voilà. Ok. Épi, avèk ankor in ou dé sketch, sé vréman de linprovizasion. Sa, sé lo piblik vréman va donn amoin lidé, ma zoué pou zot. Dakor, la. É tousa, tousèl sur sèn ? Tousèl sur sèn. Tousèl sur sèn. Voilà. Avèk in ti dékor oubien ou yèm bien lé tablo blan, sétadir, la pa rien dèrièr ou ? Bin, amoin, la pa rien dèrièr. Rien. Pa de dékor, rien. Mé pans la, kom ma arèt fimé, mon vant la grosi, donk néna de la plas. Dakor, alor, super, la. Donk, nou redi lé dat. Le 2 mars. Le 2 mars, Téat Champ Fleuri, oui. Le 16 mars, Téat Sin-Zil. Ouais, ouais. É le 21, Palé dé Glas. É apré, ou rotourn, nou va anons zot pou lé zot dat. Pou lé zot dat osi. Pou demoun na pa vi. Pou demoun na pa vi. Voilà, pou demoun na pa vi. É bien antandi, lé biyé sera an vant. Nou nora lokazion de redir sa bientôt. Exactement. De tout fason, nou sera la. Mé bien sir. Voilà. Bien sir, fé ri la gèl, nou lé la. Mé voilà. Hein, mé bon, alor. Ok, alor, Didier, an tou ka, mèrsi bokou. Ou la vi ke isi, la, hein, lé inprovizé osi, hein. Lé inprovizé. La pli, la ni, la pa di. Oui. Ou la vi ali. Mé ou koné kosa, sé sa le live é i donn anvi de revenir. Ah, bin voilà. Parske an fèt, la, moin, mi yèm pa kan lé tro karé, lé fèrmé. Ouais, ouais, ouais. Kan ou di k'isi, la, ou lé lib. Ah, ouais, ouais. Fo èt lib, ou lé lib. Voilà. Voilà, voilà. Donk, sé sa mi yèm. Mé bon, an tou ka, sété in réèl plézir d'akèy aou se soir dan sèt émision i apèl Parole d'artiste, la, avèk François ki lété a la teknik dèrièr laba. Ok. Hein, ou koné François, koman i lé. Mé par kont, pou le piblik, oui, zis inn sé kat. Oui. Sé moin va fé le prézantatèr. Oui. É nou va poz aou in pé de késtion parske na moun osi i bezoin konèt sa, sé koi. Bin, sé kan ou vé. Mé sa noré été in joi é mèm a la limit in onèr d'èt intèrviouvé par ou. Lé bon. Hein, lé bon. Mi koné ou yèm bien malbar. Oui. Ah bin, kan momon lé malbar, lé oblizé malbar. Ah, oblizé, oblizé. Mangay, Didier Mangay, oui, mèrsi bokou. Mèrsi. Lé bon, nou rotrouv. À bientôt. Alé, nou rotrouv. Nou osi, nou rotrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste. É toujour, bien antandi, sur Kanal Austral. Alé, nou rotrouv la semèn proshèn.